Nā, hei whakatepe noa ake i tā tātou hōtaka, anei te whakataetae Manu Kōrero i Tauranga Moana e te iwi hei konā mai. Kua tae ki te mura o te ahi. Kei te āhua maroke te korokoro, kei te wiriwiri ngā pona, um, kei te, kei te pā mai ngā, ngā pūrerehua ki roto i taku puka engari he mea pai. Koinei a Pere Wihoni i a ia e eke ana ki te atamira whakataetae. Ko tēnei uri nō Te Tai Tokerau te kaikōrero reo Māori mō te rohe o Tāmaki Makaurau. Kei runga rānei, kei raro rānei, kei pō rānei. Kua whai mātau i a Pere mai i nā whakataetae ā-rohe, i a ia i toa i reira, enari he taumata kē me eke ki konei. I ētahi pō ka whakaharatau tae rawa atu ki te paunga o te pō. Ā, i ētahi atu wā i whakatau ai me moe au, ki te kore ka ngenge te tinana i te ata. Kāre i mutu i konā, he kaiwhakataetae anō a ia i roto i te wāhana reo Pākehā. Nā te pakarutana o te mīhini oro, ka pōnānā a Pere ki a ia anō. Kua āwangawanga au i te tīmatanga engari i whakaaro au, oh, tē taea te aha. Nō, me haere tonu au ka tika, ā, ki te tū au, tērā pea ka tango māka ngā kaiwhakawā. E rapu ana i te ara tika o tātou katoa. I tutuki i a ia i tāna i wawata ai. Te mea nui, ka taea te moe tika ināianei. He kaikōrero o mua anō tēnei uri o Tūhoe, o Waikato hoki. I riro i a ia te tūranga tuarua mō Pei Te Hurinui i tērā tau. Ka tahuri whakanui mai ki tēnei tauira o te ahureinga o te reo karakia. I te ahua wiriwiri ahau, te me te mataku. Engari i pai, i pai te tū, i pai te tū i tēnei rā. Ko te ikeiketana kei te whāia i tēnei tau. Ā, ki taku wawata, engari kei ngā kaiwhakawā kē nā, nā kōrero, ā, ko rātou kē nā mea ka whakahau ko wai, ko wai katoa. Enari kāre i mutu i konā mō te tokorua nei, ā muri ake nei ki roto i nā kuaha kei muri i ahau, ka tū ko nā kōrero ohorere. Hei āpōpō ko te wāhana ki nā teina, reo Māori, reo Pākehā anō hoki. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.